Mała czarna to baza, którą każda stylowa kobieta może wzbogacić licznymi dodatkami, dostosowując ją do okazji. Chodźcie, ja pokażę Wam moją bazę. Relingi dachowe oraz przymocowane do nich belki poprzeczne to baza, którą każda aktywna osoba może wzbogacić o akcesoria dostosowane do okazji. Belki poprzeczne montuje się do relingów dachowych, dociskając je za pomocą dźwigni. Zastosowany tu profil montażu w kształcie litery T to jedno z najlepszych i najbezpieczniejszych rozwiązań. Belki stanowią bazę do zainstalowania dodatkowego wyposażenia transportowego, jak na przykład dachowy uchwyt na rower. Uchwyty rowerowe Skoda testowane były na wszystkich autach tej marki. Możemy być więc pewni ich stabilności. Niestety pogoda na rower nie trwa cały rok i zimą przerzucam się na narty, a wtedy znowu pomocne okazują się relingi i belki poprzeczne. Narty, deski snowboardowe lub dodatkowy bagaż przewozić można w kufrze dachowym zamykanym na klucz, mocowanym do belek nośnych bagażnika. Inną opcją jest uchwyt na narty. Jego też mocuje się do belek nośnych bagażnika. No i gotowe. Halo. Tak, ja już jestem spakowany. Jak to nie wiesz, jakie ubranie wziąć na stok? No, słyszałem, że mała czarna jest dobrą bazą. Skoda. Simply clever.